Amasatah in jingkah pha, hiche YouTube channel hin nabonun navelin kahin lemkit uvin ahi. Tunia kahoulimna ding thu hi, ijemti itile kei tobang houna tong ho sei dinga chu naginchat behseh lou maithei u hi, hijongle, sei dinga kagelkhoh tah khat ahi jeh a chu hin sei ding kati ahi. Hiche chu ipi thu ham iti ahile, mihaosa khat hithei nading dan lampi kiti hi sei ding kati ahi. Ahile ibola hiche thu hi sei ding kagot ham itile, ajehpi pen chu nam mite hi inchen louchen langin khangtou hen lang, chule nam sunga hin mihaosa jong tamtah umdoh thei hen lang, nam hi khangtou hen lang machal le kati ahi. Hinla, ajo khat toule, aloi khat chun kei hi kahaosat tah jeh a midang ho hilsonna dinga hiche thu hi kahin sei dan in ana gelkha uvin atin, hiche chu hilou hel ahi. Kei jong hi haosa lou lai hel chu kahi bouve. Tua hi kipan, kigopan bep kahi bouvin ahi. Sopite ho, mihaosa khat hi ding kiti hi thil bailam chu vang kahilou hel ahi. Hinla, thil hithei lou jong ahi dehpoi ti hi ihet diuvin kanom in ahi. Het ding khat chu, mihaosa ho hi insung genthei tahtah a kona hung seilen ngen ahiuvin ahi. Achutile, mihaosa khat hina ding hi hung kondohna insung, ahiloule gamsung, ahiloule khosunga kingam ahipon, amihem chunga kingam ahi ahi. Koi hijongle mihaosa hithei ahi, nang jong mihaosa khat chu nahi thei ahi ti hi thu masapen a kahin seidoh nom chu ahi. Haosatna kiti hi thepna chihna chule boltheina sanga jong athupi jo kom tamtah aumin ahi. Kaseina ajeh khat chu mihaosa chu min aja bol in, chule athu jong ache in. Mihaosa noiya kon lou kiti chu mihem leiset a hi koima behseh umlou ahi. Athem jong, abolthei jong, chule politician ho jeng jong chu mihaosa ho noiya kon jiu ahitai. Ajeh chu haosatna kiti hi thanei tah le thil bolthei tah ahi. Thil dang jouse a dinga kot akikha jou nung teng jongle haosatna hin kot chu aban hon lhah jeng thei ahi. Hijeh a chu mihaosa hi hinom um ahi. Nang jong nahi nom ding katahsan e. Kei tobang Pathen natong ho jeng jong chu ibola kivaicha cha nom jeng ding ham. Kincheng dom hen lang, kithei dom hen lang, mi genthei ho jeng jong chu kithopi thei le kiti ahi. Ahile tun geisang louvin, itile mihaosa khat kithei ding ham. Mihaosa khat hitheina dinga itobang lungput neiya, chule itobanga natoh ding ham ti hi gasei u hite. Amasapen tah a, mihaosa hi ding nanop le haosat ding lungput nanei angai e. Haosat ding nanop angai nahi. Haosat ding lunggel nanei angai nahi. Mihaosa khat nahi nom le nalungput nasem dih masat angai nahi. Haosat nom nalungput nanei lou ahile, iti haosa dinga, thil nagona haosa dinga na natoh thei ding ham. Nadoi lou chu iti nakhah thei mong mong ding ham. Hijeh a chu nadoipi pen khat ding chu, o, mihaosa khat kahi nom e ti chu hiding dol hi ahi. Mihao tamtah hi haosat ding lunggel nei ho ahiuvin ahi. Hinla eiho lah hin mi tamtah in haosat ding lunggel nei hi thilse dan in ingaito khauvin. Hiche hi lunggel dihlou tah inei u thil khat chu ahi. Mihaosa popo chu Pathen haimil jeng ding, ahiloule hinkho mangkhel jeng dinga ingaito pau hi Pathen hou kahi ti Christian ho lunggel dihlou chule ibolkhel u lenpen tah khat chu hi ahi. Adihtah a sei dinga chu, vaichat jing jing joh hi thilse hi ahin, haosat kiti hi lamdih a iman a ahile thil phatah joh ahi. Haosatna hi lamdih tah a Pathen loupina dinga jong manchah thei ahin. Chule, imihem chanpi ho phatchomna dinga jong manchah thei ahi. Tuna kahin seinom khat chu ahikit le, hausat ding lunggel mihem ho alungthim se dinga ngaito ho, mihem ho chu alunggel u adihlou dan chu hiti ahi. Amaho chun mihem ho hi ngaicha cha jeng henlang, genthei thei jeng le ati tobang hi ahin, hijeh a hitobang lunggel nei, hausat ding lunggel nei hi thilse ahi ti ho joh chu alunggel u dihlou hi ahi. Hausatna dinga thil dihlou bol a, chule hausatna man khel pa bou chu thil phalou hi ahin. Hausat ding lungput nei a, hausat ding lunggel a nei a, chule hausatna lam dia man chu thil phalou hilou hel, thil phatah hi ahi, ti hi het diuvin nom in ahi. Hijeh a chu hausat ding nanom ahile, amasapen a chu hausat ding lungput nanei ngai ahin, hausat nomna lunggel nanei ngai ahi. Tengle anina a kasei nom chu ahile, mi hausa hi ding nanom ahile, kinepna nei puma lung nagel angai in, chule thil nagon angai in ahi. Thil jouse hahsatna lang jenga gel hi imacha tohdoh louna khat chu hi ahi. Hiche jeh a chu thil ho hi ahahsatna lang jenga gel ji lou ding hi ahi. Mihem in hausat ding ingaito tahbeh ahile, hahsatna le boina tamtah lah a jong chu lolhin theina ding aume ti hi mudoh a, chutengle lolhin ngei dinga lunggel ngaito neiya thil gon ding hi ahi. Hausatna thei ding lampi tamtah aume. Tekah in lou bol lang, hon bol lang, gancha vah lang, ahiloule dukan bol ham, sumkolvei ham, ahiloule music lam ham, tumging thei lam ham, ahilouva lasah lang ham, ahiloule sports lang ham. Chutile thil dang dang lolhin theina ding lampi hi tamtah um ahi. Hiche ho lah a chu nangin phatecha nakholto a, nahinkho a nalolhinna thei ding, nahung haodohna thei ding lampi khat chu nakituhchah a, hiche nalolhin theina dinga chu, hiche a dinga chu thilgon phatecha nanei a na natoh ding hi ahi. Adeh a tulai khangthah ho hin ama ama lolhinna thei ding lampi hi pha hol a akihol uva, hiche a chu lolhing dinga lung agel uva, thil agon uva na atoh ngai in ahi. Lekha moh thep jeng chu hinkho a lolhinna hitalou hi ahi. Khangthah hon nahet diu chu, lekha them hon government natoh akihol ding mong khat ahi. Service muna ding ham khat na chu lekha sim jong chu asepoi. Hinlah min service agonpi a, asempeh seh seh chu aboh nga jeng diu ahipoi. Mi loi khat hin degree anei a, imacha toh ding jong golou, government in job apeh kaseh a chu ima jong bol ding golou va, hitia chu mo um jeng. Thasetna hinkho abelap cheh cheh ahi, hitobanga hinkho mang ho chun. Het ding khat chu, government jeng in jong lekha them ho jouse chu natoh apeh soh kei theilou ding ahi. Hiche jeh a chu min natoh eipeh ding seh seh chu kineppi a ngah louva, eima tah in jong i inchenna ding, ineh ichah ding, chule ihung hausatna thei ding lampi chu kigon a, hiche a chu na gunchu tah toh ding hi ahi. Khangthah hon phatechan ngai uvin. Lekha nasim uvin, nanu le napa ten lekha nasimdoh soh uvin. Degree jong nanei uvin. Lekha them nahi tauve. Amavang hiche lekha thepna, nathepna chu mi man dinga bou nagel kha uva, min job napeh teng uleh bou natoh ding nangaito pau chu dihlou hi ahi. Thepna nanei a ahile hiche thepna mangcha a chu ipi lampi hijongle kalolhin thei ahi ti nakihetna, lungngamna nanei a, hansanna nanei a, nathepna chu nangin namancha a, lolhinna thei ding lampi nakiholdoh a, hiche a chu thil nagon a na natoh ding dol hi ahi, ti hi adeh a khangthah ho dinga kahin seidoh nom chu hi ahi. Tengle athumna a kasei nom chu, hausat ding nanop le kijil nomna lungthim nei in lang chule thil hetbe jing jing ding ngaito in. Natoh khat chu lolhing inge iti ahile, phatecha tohdoh ding dan lampi het angai in. Ipi chu kibol le pha ding ham ti chu phatecha kholtoh jing jing ding. Chule itoh khat chu iti kibol hen lang hile kalolhing thei dem ti hi Thil het be jing jing a, i toh khat chu lolhin theina dinga, hetna jong hi kibelap jing jing ngai ahi, ahi. Experience nei be jing jing ding chu ngaito ngai ahi, ahi. Lolhin ding nop le kineosah a, kijil be nomna, het be nomna lungthim chu nei ngai ahi, ti hi kahin seinom nom ahi. Tengle alina a kasei nom chu, hausat ding nanop le, na lunggel, na phat, chule na thahatna, chule na sum na pai jeng jong chu na manchah angai nai. Hiche sapten investment ati uve nai. Invest kibol louva imacha hi amu be ding umlou hi ahi mihem in. I tha i sen lou le i natoh machal lou ahi. Hitabanga chu inchen ding iti, hausat ding iti ahile, i tha le i jung, i lunggel, tengle i phat, i sum jeng jong chu alap thei dinga, mu kit theina dinga manchah ngai ahi. Hausat ding nanop a ahile, na thahatna na manchah ngai nahi. Hausat ding lungtup ma nei a, imacha tong louva, thaseh a hinkho man a chu, koimacha lolhing lou ding, koima jong hausa lou ding ahi, ahi. Hausatna ding lampi a na che angaiyin, tengle hausat theina dinga lung na gel angaiyin, chule na hausat theina dinga chu gunchu tah a na natoh angai nahi. Het ding khat chu mi hausa khat hina dinga kalsonna lampi le lunggelna le natohna hi bailam hilou hel hi ahi. Hausat hi thil bailam hile leiset chunga hi mi hausa tamtah um ding ahitai. Hiche jeh a chu thilpha nadei le man tamtah nape angai ahi. Hausat ding nadei ahile investment tamtah nabol angai. Na lunggel, na tha le na jung, na ngaitona, na gunchuna, hiche ho chu na manchah a bou na lolhin thei ding hi ahi. Chule, angana a kasei nom chu ahile, hausat ding nanop le, lunglha louva, gunchu tah a na natoh a na pandet angai nahi. Hausatna kiti hi, mi lunglha bai ho le, mi thase ho a ahipoi. Mihem chun i natohna losapna i toh kom jong um ding ahi. Hinla, losapna i toh kom jongle, lunglha louva pan jom jing ding hi ahi. Hausatna kiti chu nikhat thil thu ahipon. Ahiloule, lhakhat thil thu ahipon, kum khat kum ni thil thu ahipoi. Aphat lut mai thei ahi. Hijeh a chu thohhat tah a pan jom jing a, i tup i molso kahsea chu na gunchu tah a toh ding hi ahi. Achaina in, hausat ding lungput dettah nanei a, hausat nomna lungthim nanei a, hausa dinga lunggel giltah nanei a, hausat theina dinga thilgon phatecha nanei a, chule gunchu tah a lunglha louva na natoh ahile, phat chomkhat joule nang jong mi hausa ho lah a chu najao ding ahitai. Hiteng chule mi jouse jabol hung hina tin, nahinkho a midang dang agenthei dang dang jong nakithopi thei ding hi ahi. Hiche video itile mi hausa khat kithei ding ham ti thudol a houlimna ana ngai jouse na umna mun cheh uva Pakai Pathen in phattheina boh tauhen. O, kasei hai khat aumin, gasei chai pai inge katin, lungset tah in ga ngah jep uvin lang. Kasei hai chu hiche hi ahi. Ijemtia mi hausa khat nahung hile, na hausatna chu Pathen min loupina ding le na mihem chanpi ho phatchomna dingin mangcha in, chutile na hao jom jing thei ding, chule hao phachom nahi ding ahi. Hiche video nave ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin.